Сөз бастап Тілектайым алаңында тізгінін босатайын қарагердің. Басынан бақ кетпейді дейді қазақ, аңқылдап ақ сөйлейтін адал ердің. Ассалаумағалейкум көрермендер, әр қайсыңды ерекше дара көрдім. Құттықтауды бастайық олай болса, жүрек жарды тілектер ала келдім. Тілектайым бағдарламасы ардақты телекөрермендер арнайы шығарылымын бастайды. Сіздермен бірге мен Бауыржан Бүгінбай кезекті тамаша әнге берейік, одан кейін бүгінгі құттықтауды ұсынатын боламыз. Ғашық болдым өзің гүлдей тас толдым, саған құшақ ғашық көрдім, сен келмедің неге? Сендей сұлу мен көрмедім, құшағымда тербелмедің, жүрегіңнен түр бермедің неге? Ұялып жүрсің маған қарауға, ажы сен соншама кімсің? Сүйіп қалу күйіп жану қиын маған да. Келмейсің бе сен сертіңді, бермейсің бе сенесің бе, сенбейсің бе маған енді бәрбір. Жүрек жылап қала берді, жалынбаймын саған енді, тағы дайда маған енді бәрбір. Қырсығып жүрсің келем демейсің, бәрін жан қалауың білсін. Сағыныштан өлдейсің бе енді не дейсің? Кел алмайсың, кел алмасаң, не қалайсың, қорғап болмасаң, сүйме қалмасаң. Сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Сен қорқақсың, кел алмайсың, кел алмасаң, не қалайсың, қорғап болмасаң, сүйме қалмасаң. Сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Сағын жаным кімін айтшы? Ұялып жүрсің маған қарауға, айтшы сен соншама кімсің? Сүйіп қалу күйіп жану қиын маған да. Келмейсің бе сен сертіңді, бермейсің бе сенесің бе, сенбейсің бе маған енді бәрбір. Жүрек жылап қала берді, жалынбаймын саған енді, тағы дайда маған енді бәрбір. Қырсығып жүрсің келем демейсің, бәрін жан қалауың білсін. Сағыныштан өлдейсің бе енді не дейсің? Кел алмайсың, кел алмасаң, не қалдайсың, қорғап болмасаң, сүйме қалмасаң. Сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Сен қорқақсың, кел алмайсың, кел алмасаң, не қалдайсың, қорғап болмасаң, сүйме қалмасаң. Сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Кел алмасаң, не қалдайсың, қорқақ болмасаң, сүйме қалмасаң. Сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Сен қорқақсың, кел алмайсың, кел алмасаң, не қалдайсың, қорқақ болмасаң, сүйме қалмасаң. Сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Сен жанымда менің мәңгі болмайсың ба? Сен жанымда мен мәңгі болмайсың ба? Қымбатты телекөрермендер, бүгінгі құттықтауымыз былайша. Ғабантаева Жұмакүл Жұмашқызын 80 жас мерейтойымен Романқұловтар отбасы құттықтайды. Қиясына өмірдің өрлеп көрді. Ел жұрты үшін ерінбей еңбектенді. Жұмакүлдей апамыз ортамызда сеңгіріне 80-нің сергек келді. Еркелетіп немере шөбересін, кәрілікті
апамыз елемесін, жүзге жетіп, жүзінде шаттық болып, тіршіліктің қызығын көре берсін деп жыр шумақтарын арнаған екен. Олай болса, ұжымымыздың атынан бізде осындай тілекке қосыла отырып, туған күн иесіне бар жақсылықты тілейміз. Кезекті ән тартуды қабыл алғайсыз.
Ардақты телекөрермендер, бүгін халықаралық ескерткіштер мен тарихи орындар күні. Бұл мереке алғаш рет 1984 жылы атап өтілді. 1983 жылы ЮНЕСКО жанынан құрылған халықаралық ескерткіштер мен көрнекті орындарды қорғау мәселелері жөніндегі кеңес ассамблеясы бекіткен. Бүгінде осы ұйымның қатарында әлемнің 175 мемлекеті бар. Дүние жүзінің 122 еліндегі 754 тарихи құндылық ЮНЕСКО тізіміне енгізілген. 2003 жылы осы тізімге еліміздегі Әзірет Сұлтан тарихи архитектуралық кешені, Алматыға таяу тамғалы тас шатқалындағы жартастарға салынған суреттер топтамасы кірді. Қазақстанда ұлттық құндылық болып табылатын 25 мыңнан астам тарихи мәдени ескерткіштер бар екен.
Қостанай қойнауыңнан арылмас құт, отанмен жаратқан соң тамырлас қып, тілектайым тілейді баршаңызға таусылмайтын, талмайтын жалын жастық, елімізде береке бірлік болып, жасасын мәңгілікке бауырластық. Қымбатты телекөрермендер, тілектайым бағдарламасы осымен арнайы шығарылымын тәмамдайды. Сіздермен болған мен Бауыржан Бүгінбай, әр күні 12-1 аралығында біз тікелей эфирдеміз. Хабарласыңыздар. Кезекті жүздескенше күн жақсы болсын. Бақытқа бөлем, өтемін деп ем. Сені. Сөздерің қайда, сүйемін деген. Мені. Мұна өмірден қалайсың жаным. Нені. Қандай бір жанға балайсың бағым. Мені. Таба алмайсың, іздеп таба алмайсың. Сүй алмайды сені ешкім мендей. Сүй алмайды мүмкін мене. Ешкім мендей сүй алмайды. Мүмкін менен мың есе артығын табаларсың. Бірақ мендей таба алмайсың. Сені. Күндерім өтті, сағыныш кернеп. Мені. Ойланбай жүрек таңдады сүйіп. Сені. Өзгеге жаным кеттің бе қиып. Мені. Таба алмайсың, іздеп таба алмайсың. Сүй алмайды сені ешкім мендей. Сүй алмайды мүмкін менен.
сені ешкім мендей сүйе алмайды. Мүмкін менен мың есе артығын таба аларсың, бірақ мендей таба